Recordiwyd. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron. Ac i ni yn gofyn am dy drigaredd, am dy bresenoldeb yma. I ni gofyn y byddu di yn tywallt ysbryd arno. Ac yn ein nerthu ni yn ein haddoliad. Tyrd felly, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 77. Fy ymuniad paid y gorffwys ar un tegan is y nef, eto rioed ni welodd llygad wrth rych tebyg iddo ef. 77, gewn ni sefyll i'w chanu.
Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuad. Fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Rhagfyr 21. Ond cyn hynny, fe fydd ein noson y garolau, Rhagfyr y 7fed, yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Felly wythnos i nos Iau, yma yn y capel am hanner awr wedi 7 fydd ein noson o garolau. Fyddwn ni hefyd yn cynnal ein croesawyr, oedfa croesawyr yn y Dolig, a'r noswyl yn y Dolig, chwarter wedi 11 yn y nos, ac yn gorffen o gwmpas hanner nos mwyn croesawyr Nadolig. Hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr wedi 3, ac fydd Mr Brian Jones yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i gan i tra'r ein heistiad emyn rhif 129. 129. Darlleniad o'r Efengyl nôl Matthew, yr 20fed benod, Matthew penod 20, cyn dechrau'n adnod 20, yr 20fed adnod hefyd. Felly Matthew 20 ac yn dechrau'n adnod 20. Yna daeth mam Eibion Zebedeus ato gyda'i meibion gan addoli a deisif rhyw beth ganddo, ac fe ddywedodd wrthi pa beth a fyny
Dywedodd hithau wrtho, dywed am gael o'm dau fab hen eistedd, y naill ar dy law ddeiau, a'r llall ar dy law aswy yn dy frenhiniaeth. Yr Iesu atebodd ac y ddywedodd, ni wyddo chwi beth yr ydych yn ei ofyn, a ellwch chwi yfed o'r cwpan yr ydw fi ar yfed ohono, a'ch bedyddio ar bedydd y bedyddir fi, dywedasant wrtho gallwn. Ac fe ddywedodd wrthynt, di ai yr yfwch o'm cwpan, ac eich bedyddir ar bedydd yn bedyddir ag ef, eithyr eistedd ar fy llaw ddeiau ac ar fy llaw aswy, nid eiddof ei roddi, ond i'r sawl a darparwyd gan fy nhad. Fan glybu'r deg hyn, hwy a sorasant wrth y ddau frodyr, a'r Iesu ei galwodd hwynt ato ac a ddywedodd, chwi a wyddoch fod peneithiad y cenhedloedd yn tra'r glwyddiaethu arnynt, a'r rhai mawrion yn trawd i'r dodi arnynt hwy. Eithyr nid felly y bydd yn eich plith chwi, ond pwy bynnag a fyno fod yn fawr yn eich plith chwi, bydded yn weinidog i chwi. Ond pwy bynnag a fyno fod yn bennaf yn eich plith, bydded yn was i chwi. Megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roddi einioes yn bridwerth dros lawer. Bydd y bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harblwydd mewn gweddi. Diolch yn ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ddod yma i di geisio dy wyneb ac yn diolch bod yna ryddid i ni wneud hyn, bod yna groeso ni, bod yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn gallu dod ata ti unwaith eto ar sil arall ac yn diolch am y cyfle yma o'r newydd i ddod i dy foliannu di, i geisio dy wyneb di, i geisio dy bresenoldeb yma yn ein plith i ni yn diolch bod na obaith gennym ar gyfer bywyd ac ar gyfer marwolaeth ac ar gyfer tragwyddoldeb, ein bod ni yn gallu gwynebu bob un dydd yn gwybod o Dduw fod pob peth yn cydweithio daioni i blant di, i'r rhai sydd wedi cael ei galw gen y ti, ac felly o Dduw yr wyt ti wedi addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd trwy'r anialwch yma, ac yna pan y byddwn yn gadael y ddeiar hon ac yn camu dragwyddoldeb, y byddwn ni yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmniaeth di, ac felly o Dduw tan y diwrnod hwnnw, tan yr eiliad hwnnw, pan y bydd yr anadl olaf yn cael ei hanadlu, i ni yn diolch i ti dy fod ti yn un sydd yn addo bod gyda dy blant. Ac felly ni yn gofyn i ti o'r newydd i gadael i ni deimlo dy bresenoldeb arweiniad a'r nerth ar gyfer bob un dydd, ar gyfer y sil arbennig hon o Dduw, i ni yn gofyn am y nerth i dreulio'r sabath yn y modd y dylsem ni. O Dduw, mewn modd sydd yn dy geisio di, yn dy wasanaethu di, yn dy foliannu di, yn diolch i ti am dy holl roddion tuag atom ni. O Dduw, cyfle i ni i fyfyrio ar dy berson di, ar ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i helpu ni i fanteisio o'r mwyaf ar y breintiau yma. Ac wrth i'r byd anwybyddu dy ddydd ac i droi cefn arna ti, o Dduw, i ni yn gofyn a fyddwn ni yn euog o hyn, ond y byddwn ni yn dy geisio di gyda'n holl nerth. Ac felly o Dduw yn gofyn nawr i ti ddod i'n plith, i dywallt ysbryd arno, i ni newydd canu tyrd yn fian o Dduw, ac dyna yw ein gweddi, i ti ddod yn fian i'n plith. Does dim ateb arall, does dim gobaith arall i ddynoliaeth o Dduw, does dim gobaith arall i ni. Os nad wyt ti yma yn ein plith, yna ofer yw y cyfan. Ond os wyt ti yma o Dduw, yr wyt ti'n gallu dod ac a chysur yr efengil, wyt ti'n gallu dod a nerthu ni pan yn teimlo'n wan. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn am yr help sydd ei hangen. O Dduw, hyd yn oed mewn oedfa fel hon, i ni yn gwybod wrth i'r byd edrych arno, ac yn ddirmygus yn y ffordd y byddant yn edrych ar oedfa fel hon. Ond o Dduw, i ni yn gweddio y byddu di yn dod i'n plith, ac mor wan i ni yn teimlo, byddu di yn ystod yr oedfa, yn dod ac yn ei nerthu ni godi ac i ddyrchafu'n golygon tuag ata ti, i ni droi ein golwg o Dduw oddi ar yr hyn sydd o'n cwmpas ni ac oddi mewn i ni. Byddwn ni'n troi o'r amheuon sydd yn dod ar ein traws ni ar diffyg ffydd, ar diffyg awydd ambell waith o Dduw i dy geisio di, ac wrth i'r flinder corfforol i ddod drosom ni o Dduw, hyd yn oed ar sabath, ac i ni deimlo yr blinder corfforol o Dduw, y blinder meddyliol, gymaint yn brwydro yn ein herbyn i ddod i oedfa, i ddod i geisio dy wyneb di. Ac o Dduw ar ben hyn, i ni mor ymwybodol o ymysodiadau yr un drwg yn dod i geisio dynistrio'r hyn sydd ohono ti.
Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn na fyddwn ni yn ildio i'r ymosodiadau yma gan yr un drwg, na fyddwn ni'n ildio i'n gwendid corfforol ni, na fyddwn ni'n ildio i ffordd y byd o feddwl, ond o Dduw y byddwn ni yn dyrchafu ein golygon tuag at y mynyddoedd. O Dduw, wrth i ni edrych yn cwmpas ni, y byddwn ni'n cael ein hatgoffa yr wyt ti yn Dduw, yr wyt ti'n holl alluog, yr wyt ti yn fawr, yr wyt ti yn berffaith, ac felly o Dduw, yr wyt ti hefyd yn dad nefol arno, ac yr wyt ti wedi addo ein cadw ni ac ein harwain ni. Ac felly o Dduw yn yr oedfa hon, i ni yn gofyn a byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. A byddwn ti'n ein helpu ni o Dduw i sylweddoli yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn edrych yn amhosibl i ni. Ond o Dduw, os wyt ti yn dod, yr wyt ti yn gallu trawsnewid, yr wyt ti'n gallu trawsnewid un enaid, yr wyt ti'n gallu trawsnewid dinas, yr wyt ti'n gallu trawsnewid cenedl, yr wyt ti'n gallu peri y bydd y wlad hon unwaith eto yn wlad sydd yn dy geisio di, yn dy foliannu di, yn dy wasanaethu di. O Dduw, hyn yn anodd i ni ddychmygu y wlad yma yn troi at ti unwaith eto. Ond o Dduw, madden ni am ein anghrediniaeth. Helpa ni i gredu ac i ddisgwyl pethau mawr ohono ti, ac i weddio'n dair o Dduw, ac i weddio mewn modd o Dduw y byddwn ni'n onest yn ein gweddio, na fyddwn ni yn gofyn am i ti fendithio, ond nid dyna i wein hawydd ni. O Dduw, mae'n rhwydd i'r pethau hyn i lithro oddi ar y tafod, ond o Dduw, gad i hyn fod yn awydd yn ein celonau i cael gweld y enw di yn cael ei ddyrchafu unwaith eto yn ein plith. Felly o Dduw, diogelan hamser, bendithion hamser yma heddiw, gad i ni i dy foliannu di ac i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch yn ganu emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nrhaed. 298 ac hefyd 299. Gwni sefyll i'w chanu.
Da'n testyn o Fengil nôl Matthew, penod 20, adnod 28, megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roddi ei unoes yn bridwerth dros lawer. Mae'r adnodau yma'n reit gyfarwydd o droddiad o ddigwyddiad sydd yn rhyfeddu pawb ambell waith pan ni'n ei ddarllen e. Ac eto, does dim byd newydd yma yn hanes y byd ac yn natur dyn. Adnod 20. Yna y daeth mam Meibion Zebedeus ato gyda'i meibion gan addoli a deisif rhywbeth ganddo. Fe ddywedodd wrthi, pa beth a fyny? Dywedodd hithau wrtho, dywed am gael dau fab hyn eistedd yn naill ar dy law ddeiau a'r llall ar dy law aswy, yn dy frenhiniaeth. Roedd yn eitha peth i ofyn, ac i ni'n gweld yr ysbryd yma wedi bod yn halon dyn erioed. Yn bosib mae Salome, chwaer Mair, mam yr Iesu oedd hon, ac mae ei meibion Iago ac Ioan oeddynt, y ddau esonir amdano fan hyn, ac felly yn gemdryd i'r Iesu, ac cred i'r digwyddiad yma ddigwydd ar y ffordd i Jerusalem yn agos, ychydig ddyddiau cyn y croeshoeliad. Ac efallai bod y cais yma wedi dod o gynlyniad yr hyn a ddywedir yn nghynt yn y benod blaenorol, penod 19, adnod 28, a'r Iesu a ddywedodd wrthynt yn wir medda fi chwi, y cew chwi y rhai am cael yn asoch i yn yr adenedigaeth pan eisteddo mab y dyn ar orsedd ei ogoniant, eistedd chwythau ar 12 gorsedd yn barnu 12 llwyth Israel. Ac felly, wrth i'r digwyddiadau yma cynyddu ac yn arwain at y groes a'r erledigaeth amlwg oedd yno, ac yna'r geiriau hyn gafodd ei ddweud yn yr penod 19 o Matthew, ac yr ymdeimlad yma yn yr adenedigaeth, yr elfen yma o'r pan eisteddo mab y dyn ar orsedd ei ogoniant. Mae yna rhyw ddarlun anhygol mawreddog. Ac felly, falle yn y cyd-destun hynny, mae mam Meibion Zebedeus yn dod ac yn gofyn, dywed am gael dau fab hyn eistedd. Pan daw y dydd hwnnw? Pan fydd yr orsedd honno cael ei osod? A gyda ddau yma fod y naill ar dy law ddeiau a'r llall ar dy law aswy yn dy frenhiniaeth. Wel, dyna i chi gais. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar feddylfryd y byd, ac yna meddwl yn gyntaf, ac yna'n olaf mawredd Crist. Felly, meddylfryd y byd, meddwl yn gyntaf ac yna'n olaf mawredd Crist. Wel, meddylfryd y byd. Gallir dweud yn gyntaf o leiaf yr oedd yna elfennau o'r dymuniad yma gafodd ei ddangos pan dath fam y ddau yma at yr Iesu. Dymuniad falle gallir dweud bod rhan ohono fe. Byddwch chi'n gallu rhoi rhywfaint o glod a cydnabyddiaeth iddo fe, bod e'n wrthyn. Ond efallai bod yna rhyw le gallir dweud, wel, falle bod yna elfennau sydd yn dderbyniol. O leia yr oedd awydd uniaethu gyda'r Iesu, o leia bod nhw eisiau bod gyda fe, ac yna gyda ge ar o'r seddfaen ge, ac hefyd bod nhw'n cydnabod y bydd yn cael ei ddyrchafu fel brenin efallai, neb yn cael arwain, efallai sefyllfa gwell nag yr oedd yn wynddynt, ac felly roedd yna elfen o ffydd yma yn disgwyl rhywbeth mawr, rhywbeth ar fi'n digwydd. Felly, beth bynnag oedd y cymhelliad, yr oeddent o leia eisiau fod yn agos i'r Iesu. Falle allech chi ddweud erbyn hyn heddi, bod hwn yn gwbl estron ond yw yn ein gwlad ni. Does dim elw falle i bob ymddangosiad i'r byd o uniaethu gyda'r eglwys a gyda Christnogion. Does dim byd yn ei temtio bellach. Does dim llwyddiant bydden nhw yn credu bydd yn dod ar eu traws nhw yn ein gwlad ni bellach petaint yn uniaethu gyda ni. Felly ychydig iawn yw'r rhai fyddai am uniaethu gyda'r Iesu heddi, ond pryd hyn o leia gallech chi ddweud roedden nhw eisiau uniaethu rhywfaint gyda'r Iesu, ac felly mae'n awydd da, ond yn y teulu yma, yn awyddus bod ger ei frone, dyna beth oedd y fam a'r ddau fab yn dangos bod nhw eisiau bod gyda fe, ac yn awydd da
clodwyw, ac felly ni ellir beirniadu am hyn. Dywed adnod 21 am gael o'm 2 fab hyn eistedd y naill ar dylaw ddeiau. Os unrhyw le gwell gellir unrhyw un fod, a'r llall ar dylaw aswy yn dyfrenhiniaeth. Felly mae'r teulu yma'n dangos rhyw awydd clodwyw. O leia bod nhw eisiau bod yna. Pa bynnag mor anghywir efallai bod yr ysbryd i cefn neu'r diffyg dealltwriaeth hefyd, yr oedd yn ddymuniad y fam a'r meibion. Ond gellir dweud hefyd oedden nhw ddim yn deall yn iawn disgwyliant. Efallai dal yn ddearol mewn termau teyrnas dearol. Efallai dal yn meddwl byddai'r Iesu ar ôl y digwyddiadau fydde'n dod, neu beth bynnag oedd i ddod, beth bynnag oedd i disgwyliadau, am yr hyn oedd ar fi'n digwydd pan nhw'n agosau at Jerusalem, beth oedd mynd i ddigwydd? Nawr ni'n gwybod byddai'r Iesu'n cael ei ladd, ac yna atgyfodi o'r beth. Ond beth bynnag oedd ei dealltwriaeth nhw, mi roedden nhw'n meddwl fe fydd na ryw deyrnas yn cael ei sefydlu, ac efallai bod yn gymysg gyda elfennau cywir ac anghywir, ond mae yna elfen yma o dal i feddwl yn hermau deiarol. Y byddai'r Iesu yma ar y ddeiar, ac mi fydden nhw'n dau'n cael bod gobeithio wrth bob ochr i'r Iesu. Felly nawr anfanteisio cyn y digwyddiadau, a gofyn am y fraint o cael bod mor agos at yr Iesu a oedd modd bod. Ac efallai meddwl hefyd yn hermau safle o statws. Mae hwn yn rhywbeth da, bod nhw'n teimlo bod nhw eisiau bod ar Iesu, ond efallai meddwl, gai i fod ar y dde, gai fod ar y chwith, gai fod reit dros nesau ti, gai fod yr nesa yn rheoli, a bod pawb, wrth gwrs, ti fydd y pen, ond gewn ni fod yn nesa, gewn ni fod yn arweinwyr efallai, a dyna oedd eu hysbryd nhw. Hawdd i ni edrych yn feirniadol, ac yn syni ar y cais, ac yn enwedig o feddwl am yr hyn yr oedden nhw wedi glywed gan yr Iesu yn y misoedd cyn yn arwen i fyny at hyn. Oedd yr Iesu wedi bod yn dysgu'r bobl a'r disgyblion am bod yn ostyngedig. Fe ddywedodd am bwysigrwydd gwasanaethu eraill. Fe gyfeiriodd at y ffaith mae yr olaf fydd yn gyntaf a'r cyntaf o'n olaf, ac felly roedd yr holl elfennau yma wedi dod mewn i'w athrawiaethau, ac mi roedd wedi bod yn dysgu'r disgyblion, dyma sut yma'n rhaid bod. Nid gwthio'ch hunan i'r blaen, ond i fod yn rhai sydd yn gwasanaethu. Nid gosod yr hunan yn gyntaf oeddent i fod i wneud. Mae nid gwneud rhywbeth os yr enillwn ni rhywbeth, neu bod yna rhyw elw i ni. Dyna oedd ei holl fwrdwn, heb sôn am yr efengil ei hun, ond sut yr oedden nhw wedi dod i gredu, dyma sut yma'n rhaid byw. Mae'r ysbryd yma, yr oedd yr Iesu ni ddim un o'n gwbl gwrthwyneb i'r byd. Fe gawson nhw ddigon o gyfle i ddysgu hyn. Ac eto, doedden nhw dal ddim wedi deall. Doedd i'm ham nhw ddim wedi deall. Doedden nhw ddim wedi deall yn llawn. Doedden nhw ddim wedi deall yr hyn yr oedd yr Iesu wedi bod yn ei ddysgu. Ac digon hawdd i ni edrych ac darllen y geiriau yma ac yn teimlo, wel, yn anghysurus gyda'r fath gais. Ond i ni wedi cael dros 2000 o flynyddoedd ac does dim byd wedi gwella nag oes. I ni wedi cael yr holl ddysgeidiaeth ar eiriau'r Iesu. Ni wedi gallu rhoi fewn cyd-destun hanes. Ni wedi gallu edrych ar yr Hen Testament, a'r Testament Newydd, a'r epistolau Paul, a ni'n gallu gweld be mae Pedr wedi bod ni'n ei ddweud, ac yn ar Eglwys Fore, ac yn ar diwygiadau, ac yn ar diwynyddion yn rhoi llyfrau ni ddarllen. Ni wedi gallu deall yr holl ddysgeidiaeth yn ei lawnder, ac wedi honni bod ni wedi profi o fod yn blant i'r Iesu, ac i ni dal heb ddysgu yn iawn yr hyn mae'r Iesu'n ei ddysgwyl. I ni dal i gweld y natur ddynol yma'n dod i'r wyneb. Ac mae ysbryd y byd mor amlwg ond y diwe. Ac i ni weld gallu'r dweud hefyd, hyd yn oed yn ymateb y 10 disgybl. Roedd y 10 disgybl yn grac gyda'r ddau. A falle chi'n dweud, wel, maen nhw'n iawn i fod yn grac. Achos beth oedd y ddau wedi ddweud, roedd yn anghywir. Fe gallu dweud bod nhw eisiau bod naill wrth bob ochr i'r Iesu. Ond roedd y 12 disgybl am yn swnio'n iawn i bod nhw'n grac. Ond efallai yno hefyd gellir gweld y tuedd o feddwl fel y byd wrth feirniadu'r ddau yma. Falle bod cenfigen gyda nhw. Pam ddylen nhw fod yna? Dylen ni fod yna. Dylen ni fod yn cael ein cydnabod.
o fewn 12 disgybl. Oni dylen ni fod y ben, dylen ni fod o leia fod yn ben. Dwi'n fwy gwybodus yn nhw efallai, dwi wedi wneud mwy, ac felly fe ddylsen ni fod yn y sefyllfa o cael fy nghydnabod fel un o'r arweinwyr, un o'r pennaethiaid, ac felly chi'n gweld yr ysbryd yma. Ac yn nhw wedi cael ei dysgu gan yr Iesu hefyd. Ac mae'r Iesu'n ei roed yn ei gyd-destun ac yn ei dysgu nhw, yn ei cyrryddu nhw. Adnod 25. Ar Iesu a'i galwoedd hwynt ato, ac a ddywedodd, chwi a wyddoch fod pennaethiaid. Dyma'r cyd-destun mae'n rhoi iddyn nhw. Mae'n dweud wrth y disgyblion, cyn dod i roed y wers amdano fe ei hun fel yr enghraifft perffaith ac yng nghlwm gyda'r efengyl, ni ellir cael dim byd heb yr efengyl. Y groes ar efengyl a'r ail enedigedd yw popeth. Ac felly mae'n arwen at hynny. O mae e fel petai yn dod at hynny ac mae'n dweud wrthyn nhw, dyma sut dylsech chi fod, nid fel y byd, peidiwch yn meddwl fel y byd. Ar Iesu a'i galwodd hwynt ato ac y ddywedodd, chwi a wyddoch fod pennaethiaid y cenhedloedd. Be maen nhw'n byw? Sut mae pennaethiaid y cenhedloedd yn byw? Yn tra arglwyddiaethu arnynt. A grandwch ar hwn, a rhai mawrion, sut maen nhw'n bihafio? Sut mae'r mawrion y byd yma'n bihafio? Yn tra awdurdodi arnynt hwy. Eithir nid felly y bydd yn eich plith chwi, ond pwy bynnag a fyno fod yn fawr yn eich plith chwi, bydded yn weinidog i chwi, a pwy bynnag a fyno fod yn bennaf yn eich plith, bydded yn was i chwi, megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roddi ei einioes yn bridwerth dros lawer. Nawr dyna i chi y wers. Ydych chi wedi deall y disgyblion? Y 12? Y 12? Peidiwch a meddwl fel y byd, chi sy'n proffesu, peidiwch a bihafio fel y byd. Nid fel hyn dwi wedi dysgu chi, nid fel hyn dwi wedi dod i fod yn eich plith chi. Ac i chi'n gweld reit ar ddiwedd adnod 28, mae'r efengyl yng nghlwm ar cyfan. Os nad ydych chi wedi deall yr efengyl, fyddwch chi ddim yn gwybod sut i fyw, fyddwch chi ddim yn gwybod sut yr ydw i wedi'ch dysgu chi. Nid balchder. Mae'n drist i weld rhai sydd yn honni bod yn dilynwyr yr Iesu yn ymateb fel y byd, pan yn gweld awydd am gydnabyddiaeth, am statws yn y byd ysbrydol, i gael cydnabyddiaeth am yr hyn ydyn ni, a'r hyn a wnawn ni. Dwi eisiau cael fy nghydnabod, dwi eisiau bobl i wybod fy enw, dwi eisiau cael fy ngwahodd fan hyn, fan draw, a dros y lle i gyd. Ond nid yna yw'r ysbryd y byd, a pan ni'n ei weld e fan hyn, ond nawr mae i bob ymddangosiad yn edrych gymaint yn well, ond nid yw e, pan ni'n ei wneud yn hermau y ffydd Gristnogol. Ond yr un yw'r ysbryd. Dyna sut mae'r byd yn ei feddwl. Mae ddylfryd y byd yn gwthio'r hunan. Mae'r Iesu'n pwysleisio hyn ni'n gweld yn y byd yw fod pennaethiaid y cenhedloedd yn trarglwyddiaethu arnynt, a rhai mawrion yn trawdurdodi arnynt hwy, gan amlaf. Ond nid ydyn ni'n gweld hwn o fewn cymdeithas. Pobl yn dringo dros eraill i gyrraedd y pen. I chi'n ei weld ar bob un lefel. Ni'n ei weld yn bob man. Fe welwch chi fe ar lefel dosbarth o blant, ac yna wrth nhw fynd i'r uwchradd ac yna i'r coleg, a pobl yn gwthio ei hun i'r top. Yn gwthio ei syniadau ac yn uchel ei cloch, ac am gydnabyddiaeth, ac wrth wneud hyn, yn anwybyddu eraill efallai. Chi'n ei weld yn y lle gwaith, dwi'n ei weld yn y byd addysg, dwi'n siŵr byddwn ni'n siarad ar ran y mwyafrif o athrawon, a byddai'n wir yn y byd iechyd ac yn y blaen, lle mae yna waith papur di-ri. Ac yn aml dwi'n gwrando, os ych chi'n mynd i gyfarfodydd ac yn y blaen, ych chi'n clywed pobl yn sôn am y gwaith papur sydd eisiau wneud. A dwi dal i eistedd yna, ac dwi ddim yn siŵr i fe fi sydd yn bod yn dwp, a siŵr o fod bod yna'n rhan ohono fe, neu ai fi yw'r unig un sydd yn gweld beth yw pwrpas hwn, pwy sydd yn elwa o hwn,
Yr unig beth mae e'n neud yw blino'r athrawon sydd yn goffod treulio oriau yn gwneud y gwaith papur yma, lle nad oes neb yn elwa ohono fe, ac eto i gyd i chi'n gweld wedyn ni, does dim byd yn cael ei wneud am yr hyn, does dim byd yn cael ei ddweud, ac yna beth sy'n digwydd, mae'r llwyth gwaith yn cynyddu, a mae yna wir yn bob maes, ac yna does di'r disgybl neu'r claf yn yr ysbyty neu le bynnag yw dydyn nhw ddim yn elwa dim, maen nhw'n colli allan, mae pethau mynd o ddrwg i waith, a wedyn i chi'n gweld, a oes na rhywun yn codi llais, ac yna chi'n meddwl, mwyn dyrchafu fyny'r ysgol fel bethau, mae rhaid fod yn dawel am hyn, mae rhaid ymuno yn y peth, a mae rhaid chi ddweud, ie, dwi'n neud e, a dwi'n ticio boxes i gyd, ac yna chi'n gweld, mae'r rhain yn ymuno mewn, yn y gêm yma. Chi'n meddwl, oes na rwy'n, ond dwi ddim yn talu i siarad yn erbyn y dorf anferth hynny sydd yn gwythio i syniadau nhw, cyfiawnhau swyddi, gallwch chi ddweud, drwchwch chi ym mhob maes, holl lefel cymdeithas, a'r holl waith papur sy'n yna, a gofynnwch chi, oes na elw iddo fe, ond eto gyd mae pobl yn ildio pam, achos maen nhw eisiau cyrraedd y top i hunan, a maen nhw'n dechrau gwythio'r peth, ac yna pan maen nhw'n dod yn arweinwyr, maen nhw'n mynnu rai o dan i nhw i wneud does dim pwrpas iddo fe. Ond falle dydw mo fi sy'n gweld y pethau hyn dwi ddim yn gwybod. Ond fel dwi'n teimlo, dyna fel dwi'n gweld pethau. Ac yna pan darllenes i hwn, o'n i'n meddwl, dyna i chi ddisgrifiad o gymdeithas yn gyffredinol. Mwyn cael y swyddi mawr yma, rhaid chwarae'r gêm, rhaid smalio bod ni'n cytuno dyn nhw, a hyd o perswadio yn hunan bod e'n llesol i bawb, mwyn cael y dyrchafiad, mwyn cael y cyflog uwch, ac un ar llall, fi'n siŵr bod yna rai wedi cyrraedd heb ildio i'r peth, ond mae'r mwyafrif yn ildio. Beth sy'n digwydd pan mae pobl yn dod yn arweinwyr? Dim bob tro, mae yna rhai sydd yn arweinwyr da. Mae'n debyg iawn i beth oedd Iesu Grist yn ei ddweud, a rhai mawrion yn awdurdodi arnynt hwy. Yn aml pan mae pobl yn cael dyrchafiad gwelir newid mawr. Nawr, yna am i bobl i deimlo, chi'n sylweddoli fy mod i wedi cael dyrchafiad. A dydw i ddim yn un o'r pobl cyffredin mwyach dwi uwch eich pen chi. Ac felly fe wnewch chi beth ddwedai. Ac i chi'n gweld hyn, fan draw, a chi'n gweld mae pobl wedi newid, beth sydd wedi digwydd. Ac ambell waith, maen nhw'n anwybyddu'r hyn, mae'r pobl cyffredin yn ei ddweud. A dyna sut mae cymdeithas, i chi'n gweld mewn sawl maes o fewn cymdeithas. Ac i chi'n gweld nawr yr awdurdod gormesol yma. Falle chi'n gofyn am rhywbeth, ac i'r ateb na. Am ddim reswm. Ar wahân bod nhw eisiau pwysleisio bod ganddyn nhw awdurdod i ddweud na. Ac i chi'n meddwl, ydych chi wedi dod ar draws yn ei siŵr y fod ym mhob maes o fewn cymdeithas. Fe welwch chi, dwi'n mynd ei synwyr i ddweud na am y peth arbennig yma. Ar wahân i'r ffaith, dwi eisiau dangos fy mod i uwch eich pen, a dwi eisiau dangos gormes, awdurdod gormesol. Mae mor aml fel hyn. Dim bob tro, wrth gwrs dim bob tro. Fe gewch chi rhai sydd yn awdurdodi llawer tecach. Ond dyma fel yr oedd hi amser Iesu Grist. A fe dybiwn ni dyma fel mae dal i fod heddiw. Mae Iesu Grist yn dweud wrthym yr hyn i ni'n ei weld o fewn cymdeithas yn gwbl groes i deyrnas nefoedd. Mae e'n gwbl groes. I lwyddo yn y byd yma, mae e'n meddwl mae'n rhai pobl da yn llwyddo, mae e'n anodd yn diwedd. Mae'n anodd. Mae rai chi fod yn uchel eich cloch, gwthio'ch syniadau, a dyna fel chi'n cael eich dysgu. Rhannwch, chi'n cael ei dysgu yn yr ysgol ac yn y colegau. Mae rai chi cael eich bar, mae rai chi wthio'ch bar, mae rai chi cael eich ffordd, mae rai chi fyny'ch ffordd, mae rai chi cael eich gwthio i'r top cyfan i gyd, a mae rai mwyn cyrraedd na, mae rai fod yn galed, mae rai dim sgil dros pobl, a dyna fel mae cymdeithas yn gyrru pobl ymlaen. Nawr ni'n ddiolchgar am yr rhai sydd ddim yn bihafio fel yna, ond dyna fel ag y mae a dyna fel oedd y pryd hyn. A mae Iesu Grist yn dweud, peidiwch, nid dyna yw fy nheyrnas i, dim dyna teyrnas nefoedd, nid dim sgil ar bobl, nid sathru arnyn nhw a dringo i fyny, nid pwy sydd yn cael ei cydnabod, nid pwy sy'n cael ei gweld, nid dyna beth yw natur y Cristion. Mae e'n gwbl eleniaethu erstron i fywyd y Cristion. Gallwch chi'n symud ymlaen te, y cyngor mae Iesu Grist yn dweud, meddyliwch yn gyntaf cyn siarad.
O, na fyddwch chi'n meddwl yn gyntaf. O, mae hwn yn gyngor ym mhob maes o fywyd. Dyna sut i ni magu'n plant ni. I ni'n dysgu'n plant ni meddwl cyn gwneud neu cyn dweud. Dyna'r neges bob tro. Ystyriwch yr hyn chi ar fi neu wneud. Ac i ni'n dweud hynny o'r eiliad cyntaf o pan maen nhw'n dechrau cerdded ac fe ni'n gafel yn eu llaw nhw wrth groesi'r lôn. I ni'n dysgu'n plant ni drwy'r amser. Stopiwch wrth ymyl y lôn. A meddyliwch gyntaf. Meddyliwch cyn camu allan. A beth chi gofod meddwl amdano? Diogelwch. Mae rhaid chi feddwl, a oes na gar yn dod o'r dde? A oes na gar yn dod o'r chwith? Ac yna chi gofod meddwl, unwaith maen nhw wedi sylweddoli na, chi'n dysgu'ch plant, nawr mae chi ofyn eich hunan, a oes na gar tawel yn dod? Achos falle bod chi'n clywed y car, a oes na feic yn dod, neu chi ddim clywed y beic, ac yn aml yn y nos, does dim goled, does dim i llachar, chi ddim yn ei weld nhw. I chi'n dweud meddyliwch am bob un peryg sydd wrth groesi'r lôn. I ni'n dysgu'n plant i wneud hynny. Chi'n gweld plant gyda pêl. Sawl gwaith dwi wedi dod o draws hyn yn fy mywyd yn gyrru car. I chi'n gweld criw o blant yn bwnsio pêl ac mae'n taro llawr am un i'r lôn a plentyn yn rhedeg mas. Allai ddim dweud, falle bod fi wedi cael y 5 gwaith, falle 10 gwaith, dwi wedi goffod taro ar y brecs oherwydd beth? Oedd y plentyn ddim yn meddwl yn mynd allan ar ôl y pêl ac yn meddwl, dwi eisiau fy mhêl, mynd allan i'r lôn, mae car yn dod. So beth ni'n dysgu'n plant ni pan yn fach? Stopiwch, meddyliwch. O, mae hwn, ond ydyw e'n wir, am sawl cyd-destun gwahanol. Mae'n wers syml mewn bywyd. Dwi wedi glywed sawl gwaith yr wythnos diwetha'n rhyfedd iawn wrth baratoi hyn. Tra'n gwybod sy'n yn hysbyseb newydd ar y radio clasurol ac maen nhw'n dod o hysbysebion di-ri sydd yn ddiflas i'w wrando arnyn nhw. Ond un o'r pethau maen nhw'n dweud yw trial rhybuddio pobl nawr yn pigo'r ffôn i fyny. Ac pobl sy'n trial dwyn eich arian chi trwy gael chi i roi gwybodaeth am eich cyfrif banc ac am eich cyfrineiriau chi ac yn y blaen. Ac felly maen nhw'n gofyn cwestiynau chi ac i chi meddwl bod yn gwbl ddiniwed a falle bod nhw'n tricio chi. Dwi wedi cael sawl un wythnos diwetha hefyd. Bron ac wedi rhoi ateb un. I rhyw gwmni yswiriant yn meddwl mai fy nghwmni fi oedd e. Ond nid dyna pwy oedd e. Sylweddoles i pan oedd nhw orffen y sgwrs. Roedden nhw'n neud yn amlwg mai nid nhw oedd fy nghwmni yswiriant i. Ond mi roedden nhw'n trio cael gwybodaeth mas ohona i. A beth mae'r radio yn dweud, yr hysbyseb yn dweud wrth oedolion, nid plant, meddyliwch cyn dweud unrhyw beth. Meddyliwch cyn rhoi gwybodaeth ar y ffôn. Fod pobl allan yn trial dwyn eich arian chi. Mae'n wers i ni'n goffod dysgu trwy'r amser. Petawn ni'n stopio ambell waith cyn siarad, bydd y lot yn well bydde. A meddwl am yr hyn i ni'n mynd i ddweud neu wneud. Ond oedd y disgyblion ddim wedi dysgu. Wedi'r cais gan y fam atebodd yr Iesu. Dyma sut mae Iesu Grist yn ateb. Adnod 22, ar Iesu atebodd ac ydywedodd, ni wyddoch chwi beth yr ydych yn ei ofyn. Chi ddim yn gwybod beth chi newid gofyn. A ellwch chwi yfed o'r cwpan yr ydw i fi ar yfed ohono, a'ch bedyddio ar bedydd y bedyddir fi? Chi ddim wedi deall. Chi wedi gofyn rhywbeth nad ydych chi'n gwybod am beth chi wedi gofyn. Dydych chi ddim wedi oedi a meddwl cyn gofyn. Mae'r Iesu yn ei cyrraeddu nhw'n dweud, petai chi'n stopio meddwl cyn gofyn? Yn ei bris, yn gofyn cwestiwn, a oedd yn dangos ei diffyg deall, atgoffodd yr Iesu nhw am yr hyn a ddysgodd yn barod. A ellwch chi yfed o'r cwpan yr ydw i fi ar yfed ohono, a'ch bedyddio ar bedydd y bedyddir fi. Roedd y gwpan honno, darlun o cymryd o'r treialon a'r bywyd canodd y caled. Dyna beth oedd yfed o'r un gwpan yr oedd yr Iesu yn yfed ohono. I chi mynd i gymryd o'r un dioddef ac yr ydw i fi mynd i ddioddef. Byddai ei lwybr ef yn un unig ac yn arwain at y groes. Ac os am y gogoniant sydd ynghlwm yr Iesu, yna rhaid sylweddoli bod angen parodrwydd i ddioddef gyda Christ. Ac felly mae'r Iesu'n dweud wrthyn nhw, ydych chi'n sylweddoli beth chi newydd ofyn? I chi newydd ofyn am cael bod mewn safle o statws bron iawn. Ond i chi sylweddoli mwyn cael y gogoniant honno, mae e'n lwybr anodd unig. Mae fy llwybr i yn arwain at y groes.
Yn gweld nid yn unig diffyg yn ei cais am fod wrth ymyl yr Iesu yn ei deyrnas, ond yn fyrbwyll hefyd yn ei hymateb i'r hyn a ddywyd yr Iesu. Felly ni'n gweld bod yna fethiant mewn sawl ffordd fan hyn. Maen nhw wedi gofyn y cwestiwn anghywir ac yna pan yn ymateb i'r Iesu, maen nhw'n ateb yn anghywir. Gwrandewch ar y adnod eto. A'r Iesu atebodd ac yddywedodd, ni wyddwch wi beth yr ydych yn ei ofyn, a ellwch chi yfed o'r cwpan yr ydw i fi yn yfed ohono, a'ch bedyddio ar bedydd y bedyddir fi, a gwrandewch a sut maen nhw'n ateb yn gloi iawn. Dywedason wrtho, gallwn. O, ie, dim problem. Wrth gwrs, fyddwn ni'n yfed o'r un cwpan a ti, a'n bedyddio ar un bedydd a thi. Ond i ni'n gwybod diwedd y gan, ond ydyn ni. Matthew 26:31. Dim ond chydig o benodau ymlaen, chydig o ddyddiau ymlaen. Dyma beth sydd yn digwydd. Yna dywedodd yr Iesu wrthynt, chwychwi oll a rwystrir heno o'n plegyd i, canis ysgrifenedig yw, trawaf y bugal a defaid y praidd a wasgerir. Byddwch chi ar wasgar, cyn o hir? Adnod 56, a hyn oll a wneithbwyd fel y cyflawnyd yr ysgrythurau'r proffwydi, yna'r holl ddisgyblion a'i gadawsant ef ac a phoesant. Rhain sydd eisiau bod ar y llawaswy i'r Iesu. Rhain sydd eisiau bod mewn lle gogoneddus. Ymhen ychydig o ddyddiau a'i gadawodd ac a phoesant. Ond nhw ddwedodd, o, ie. Allwn ni yfed o'r un cwpan a ti, dim problem. Fe fyddwn ni gyda ti trwy'r amser. Felly mae'r Iesu yn gofyn yn nhw, meddyliwch cyn gofyn. Yn aml ond dyw hwn yn wir, mae pobl yn gofyn mewn gweddi heb ddeall yr hyn y gofynant amdano. Mae Cristnogion yn euog o hyn. Sawl cwrgweddi chi wedi bod iddi, ac mae Cristnogion efallai yn gweddio am fendith neu am ddiwygiad, heb ddeall yr hyn maen nhw'n gofyn amdano. Maen nhw'n gweddio am ddiwygiad, ond petai diwygiad yn dod, fydden nhw ddim eisiau fe. Chi'n gwybod dydyn nhw ddim eisiau fe. Os nad ydyn nhw yn ffyddlon i'r achos nawr, dydyn nhw ddim eisiau diwygiad. Dwi'n mynd ei synwyr. Os nad yw rhywun yn ei popeth o fewn ei gallu fod yn y cwrdd gweddi, ac i fod yn y cwrdd y pregethu, ac i fod trwy gydol y sabath, ac yn dod yn methu aros tan ddechrau'r oedfa, ac yn dod ac yn llawn brwdfrydedd i'r pethau yma, os nad ydyn nhw eisiau'r pethau hynny, yna pan maen nhw'n dod i'r cwrdd gweddi ac yn gweddi am ddiwygiad, ych chi'n gwybod, dydyn nhw ddim yn gwybod am be maen nhw'n gofyn. Achos efo'i ddiwygiad, 100,000 mwy na hynny. Felly mae'n rhyfedd yn diwedd. Cristnogion yn gofyn i Dduw am rhywbeth. Ac eto dydyn nhw ddim eisiau be maen nhw'n gofyn amdano. Be maen nhw moyn yw'r statws. Bywyd rhwydd. Dydyn nhw ddim eisiau'r sefyll a'r brwydro. Gofyn am Grist i fod yn bopeth yn y cwrdd gweddi. Ac eto heb ddeall bod hwn yn golygu bydd yn rhoi ei bywydau yn llwyr i wasanaethu, ei hamser, ei harian, ei poblogrwydd, ei statws, ei diffyg poblogrwydd, ei diffyg statws, efallai mae chi fydd yn cael eich cydnabod y lleiaf. Ond ni'n gweld hyn hefyd yn y ffordd mae'r byd yn bihafio o dro i dro, pan y maen nhw'n gweddio. Efallai bod ar rhai wrth wynebu treialon a salwch neu argyfwng. Efallai bod nhw wedi gweddio. Efallai bod yna rhyw ofn fawr yn dod ar eu traws nhw. Efallai bod yna rhyw ddamwain ar fi'n digwydd neu rhyw salwch neu rhyw newyddion ac mae yna waedd am help. Ac yn y gwaedd am help, bod yna rhyw addewid, o Dduw, os wneud i fe helpu i fan hyn, yna fe rhof y mywyd i dy wasanaethu di. Dych chi wedi clywed am hynny? Mae'n digwydd yn aml yn diwedd pobl yn cydnabod hynny. Ac yna ar ôl i'r dyfroedd tywelu, a'r treialon wedi dod i ben, falle nad oedd y ddamwain neu'r salwch mor wael ac y dychmygir ar y cychwyn, ac bellach does dim bwriad i'w wasanaethu fe.
Efallai bod yna rhai mewn oedfa sydd yn llawn teimlad ac yn teimlo'r awydd i ymateb i wahoddiad yr efengil i ni'n ei weld yn dydyn ni'n clywed amdano fo leia rhyw wasanaethau lle mae yna rhyw bregethwr enwog ac oherwydd yr enw mae pawb yn dod ac yn tyrru ac mae'r awyrgylch yn arbennig a mae'r goleuadau yn arbennig, mae'r gerddoriaeth yn wedi cael ei ddewis mewn ffordd proffesiynol iawn ac mae'r ymdeimlad yma ac yn galw pobl i ddod i'r blaen i wneud dewisiadau, i wneud penderfyniad dros Grist ac mae'r emosiwn wedi cael ei greu. Ac yna mae'r eiliad honno yn gwthio rhywun i feddwl am wneud addewidion sydyn, fe ddewisa i Grist. Fe gredai yn Iesu Grist, oedd hwn yn wasanaeth arbennig, fe deimles i'r emosiwn. Fe deimles i rhywbeth ysbrydol, maen nhw'n dweud. Ac felly maen nhw'n cerdded i'r blaen. Maen nhw'n arwyddo'r papur. Maen nhw'n rhoi i llaw fyny, beth bynnag yw maen nhw'n gweddio'r weddi. Wel, fi'n siŵr bod ambell i rai o'r rheini wedi dod ac yn wedi para llawer iawn heb. Ond mae yna rybydd yma Luc 14 adnod 27 i 30 a phwy bynnag ni ddyco i groes a dyfod ar fôl i ni alle fe fod yn ddisgybl i mi. Cynnes pwy ohonoch chwi ei fryd ar adeiladu tŵr nid eistedd yn gyntaf a bwrw'r drail a oes ganddo a'i gorffenno. Rhag wedi ddosod y sail ac efallu orffen, ddechrau o bawb a'i gwelant a'i watwaref, gan ddywedyd y dyn hwnna ddechreuodd adeiladu ac ni allodd ei orffen. Ac felly mae'r Iesu'n dweud, chi ddim yn mynd i ddechrau adeiladu tŵr ac methu orffen achos chi ddim yn mynd i cyfri'r gost o adeiladu'r tŵr. Ac felly'n ysbrydol, ydych chi wedi cyfri'r gost, ydych chi wedi meddwl am beth chi wedi gofyn, ydych chi wedi ystyried y mater. Mae yna rhai tra'n ifanc yn gwneud proffes. Ac yna, ymhen ychydig, i ni'n gweld mae proffes wag yw i, mae temptasiynau'n dod, erledigaeth yn goffod sefyll, ac yna'n gweld bod y gost yn ormod ac yn troi cefn. Chi'n gweld nad oes gwaith dwfn ar yr enaid wedi digwydd, nid ydyn nhw wedi gweld ei pechod ac heb weld ei hangen ac hefyd heb weld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist, ond be maen nhw wedi weld yw cael rhyw brofiad emosiynol, wedi cael rhyw ysgytwad mewn rhyw ddamwain neu rhyw salwch ac wedi galw am help ac wedi dweud dwi'n addod e helpu, ond yna pa mae'n dod i sefyll. Dyn nhw ddim yn sefyll. Achos dydyn nhw ddim wedi deall. Mae gyda chi ni symud ymlaen yn olaf mawredd Crist, mor wahanol i'r byd. Mae'r byd yn diffinio mawredd mewn modd llawn hunan. Na gyd sydd eisiau ni wneud yw edrych ar y teledu ac i glywed ac i edrych ar rhyw enwogion ac yn clywed nhw'n siarad. Ac mae'n llawn balchder. Tynnu sylw at yr hunan dro ar ôl tro. Mae mawredd y byd yn cael ei osod ar sail llwyddiant yn y byd gwaith. Rhai sydd yn enwog neu'n gyfoethog, rhai sydd falle'n llawn gallu ac wedi llwyddo yn ei meisydd ac yn meddwl fi yw un o'r mawrion cymdeithas. Dyna sut mae'r byd yn meddwl. Os ych chi wedi llwyddo yn yr ysgol, ych chi'n un o fawrion yr ysgol. Os ych chi wedi llwyddo yn y coleg, ych chi'n un o fawrion y byd academaidd. Os ych chi wedi llwyddo yn eich gwaith, ych chi'n un o'r mawrion ac ych chi'n dechrau meddwl hyn, dwi'n rwy'n arbennig. Ac yn aml iawn gyda mawredd y byd fe geir balchder hyll. Mae'r Iesu adnod 25 a'i galwodd hwynt ato ac ddwedodd chwi a wyddwch fod penaethiad y cenhedloedd yn tra'r glwyddiaethu arnynt a rai mawrion yn tra awdurdodi arnynt hwy, ond nid felly mawredd Crist. Ceir prydferthwch y mawredd Crist. Does dim gormes yng Nghrist. Does dim caledwch yn Iesu Grist, does dim balchder yn Iesu Grist, ac eto fe yw creawdwr y byd. A dyna chi fawredd. Yw Iesu Grist yn cael ei eni mewn preseb, yr anifeiliaid o'i amgylch, y drewdod yr anifeiliaid, y tloti'r awyrgylch, doedd dim cysur na, roedd oerfel yn os. Ac yna Iesu Grist, mab Duw, creawdwr y byd, yn cael ei eni mewn preseb.
Lyg 2:7, a hi a ysgorodd ar ei mab cyntaf yn edig, ac a'i rhwymodd ef mewn cydachau, ac a'i dododd ef yn y preseb, am nad oedd iddynt le yn y llety, o allai ddychmygu mawrion y byd yma yn cael disgwyl plant, o fydden nhw'n wneud yn siŵr bod nhw'n yr ysbytau gorau, bod y nyrsys mwyaf profiadol ger llaw. Pam? Mae gen I ddigon o arian. Dim ond y gorau mhlentyn bach I. Dwi'n gwneud yn siŵr bod popeth yn ei le. Mawredd y byd. Mae disgwyl I ni cael y gorau. Ond nid felly Iesu Grist. A trwy gydol ei fywyd fe wasanaethodd, fe olchodd traed y disgyblion. Fi'n cofio unwaith gofyn I rywun I helpu. I helpu ar nos fawrth dwi'n credu oedd e, ar gyfer cinio Nadolig yr henoed yn y capel. A gofyn e ddod I blico tatws. Yn cofio'r person yn edrych arno fi. A cerdded I ffwrdd. Fi? Plico tatws? Chi sylweddoli pwy dwi I? Dwi'n arwen cwrdd, dwi'n mynd o gwmpas yn briged. Fi yn plicio tatws? Ac eto gyd roedd Iesu Grist yn golchi traed y disgyblion. Yr oedd e, dyna chi fawredd. Ond dwi'n byd tebyg I fawredd y byd. Fe ath e allan at y torfeidd i'w dysgu, i'w helpu a chai. Bu fyw bywyd hunan a berthol yn sicr trwy gydol ei fywyd. Yr oedd yn fywyd o hunan a berth. Ac o feddwl am yr hyn a dawodd, pan ni'n meddwl am ei gartref yn y nefoedd, Iesu Grist dod lawr o'r nefoedd i'r ddeiar hon, I le bydden ni wrthod e, yn poeri arno fe, yn anwybyddu fe'n I ddirmygu fe'n chwerthin am ei benne. Eseia 53:3, dyma chi fawredd. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd ac ni wneithom gyfrif ohono. Yr oedd y byd yn ei gysau, ac yn ei anwybyddu fe. Ond yr hyn a ddath Iesu Grist i'w wneud, oedd nid yn unig byw bywyd hunan a berthol, ond I fod yn Abertrosom. Os ydym ni am ddilyn esiampl Iesu Grist fel mae'r byd crefyddol yn ei ddweud, dydych chi ddim yn gallu deall esiampl Iesu Grist os nad ych chi'n deall yr aberth, sef diwedd yr adnod. Os nad yn deall yr hyn mae Iesu Grist yn ei ddweud, fedrwn ni ddim byw fel hyn. Dyma y mwyaf o wasanaethu, adnod 28, megis na ddaeth mab y dyn I wasanaethu, ond I wasanaethu, ac I roddi einioes yn bridwerth dros lawer. Dyna chi fawredd. Roedd angen talu'r pris y bridwerth yma. Dyma'r esiampl, mae'n fwy na esiampl, dyma'r efengil, dyma popeth. Fe ddath Iesu Grist, yr oedd na bris anferth, bridwerth, a mae'n rhyddid ni. I ni ers ein geni wedi bod yn gaeth I bechod, ac I wneud yn iawn am ein pechodau, am ein camweddau, yma na bris mawr I dalu am ein rhyddhau ni o gaethiwed pechod. Yma'r taliad mor ddrud, yma'n amhosibl I ni dalu'r pris. Yma ein camweddau, mae'n pechodau ni mor fawr, I ni mor euog, mae'r gost yn anferthol. Ni fydde tragwyddoldeb yn ddigon amser I ni wneud yn iawn am ein drwg. Ac felly mae'n o ddi arno ni, mae'r gost am ein pechod ni, am ein balchder ni, am ein hanwybyddio'r efengil, mae'r gost mor fawr, ond dyna beth dath Iesu Grist i'w wneud. A Mathew 1:21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi enw ef Iesu o blegyd efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Daeth I ddelio a'n pechod, i'n hachub o'n pechod, gwaith yr hyn, fe nath Iesu Grist hyn trwy roed ei fywyd yn bridwerth drosom. Dyna beth mae'n dweud fan hyn? O ddisgyblion deallwch. Peidiwch a gwthio'ch hunan i'r blaen. Peidiwch a trio cael eich gweld. O, mae angen deall beth yw bod yn ostyngedig, ond I ddeall hyn yn llawn, rhaid I chi ddeall beth des I wneud. Fe ddes I wasanaethu mewn ffordd arbennig. Fe ddes I fod yn aberth. Fe dales i'r pris. Fe roddodd ei fywyd yn llwyr
Nid yn unig roddodd ei fywyd, ei berffeithrwydd i ni, ond fe gyflawnodd e'r dderdd i ni. Nid yn unig hynny, fe gymerodd e'r gosb ar y groes, yno ar y groes. Fe tywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab, a fe gymerodd Iesu Grist y gosb yn ein lle ni. Dyna oedd taliad am ein rhyddid ni. 1 adnod 18 ac 19, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad yr hwn a gawsoch trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist megis oen difeus a difrycheilid. Mae Esea'n dweud am yr aberth i ni adnod 46 hyd yn Esea 53. Diau e fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau eto ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond e fe a'r chollwyd am ein cymweddau ni, e fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Dyna'r pris. Ac fel felly dylsym ddod ato yn ostyngedig. Mae'r holl wers fan hyn i ni weld beth mae'r Iesu yn ei ddysgu. Dyma beth des i wneud, fe ddes i yn ostyngedig, fe ddes i'r byd, ac fe gymeres i'r gosb, fe dales i'r pris eithaf, i roddi fe einioes yn bridwerth dros lawer. Felly beth sydd angen i ni wneud? Wel, i ddod yn waglaw. Chi'n gwybod bydd yna lawer yn honni bod yn dod at Iesu Grist ac yn meddwl, wel, mae'n dda bod fi'n dod, fydd yn helpu'r capel, bod rhywun fel fi'n dod yn Gristion, a fe fyddai'n helpu'r achos, chi ddim wedi ddeall yna ddo. Chi'n dod yn waglaw, chi'n dod heb ddim byd, chi'n dod yn cyffesu eich gwendid. Ac yn gweld fod Iesu Grist wedi gwneud popeth yn eich lle. Mae'n debyg iawn i bregaeth ar y mynydd, bod yr rhai wedi gweld ei gwendid, ei tlodi, wedi gweld ei pechod. Dyna'r ysbryd, gwyn ei byd, gwyn eich byd, os ych chi wedi gweld beth i chi, ac yna gweld Iesu Grist a'i gyfiawnder ef, dyma beth yw'r efengyl. Ein bod ni'n dod yn waglaw, a phwyso'n llwyr ar yr hyn a wna Iesu Grist drosom ni. Megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu. Dyna be nath e. A sut nath e hyn? I roddi ei einioes yn bridwerth dros lawer. Dyna chi wers bwysica gafodd y disgyblion yma erioed, pan yn gadael i'r byd i effeithio'r ffordd yr oeddent yn meddwl. Yr oedd yr Iesu wedi dweud wrthyn nhw, dyma beth sydd angen, mae rhaid chi ddeall yr efengyl. Mwyn i chi wasanaethu, mwyn i chi fod yn ostyngedig, rhaid i chi fod wedi gweld eich pechod, rhaid i chi wedi gweld pam y des i. Dyma pam y des i. I fi dalu'r pris am eich rhyddid chi. Wel, ble i chi arni? Ydych chi wedi dod at Iesu Grist yn cyffesu eich gwendid. Ac os ydych chi, fe fyddwch chi yn gweld beth ydych chi fel. Fyddwch chi'n gweld eich pechod, fydd balchder yn mynd. Bydd yn mynd. Fyddwch chi ddim yn gallu bod yn falch mwyach pan fyddwch chi wedi gweld eich pechod. Ond byddwch chi wedi gweld eich pechod, ond byddwch chi wedi gweld Iesu Grist. A byddwch chi wedi gweld yr hyn a wnaeth e trostoch chi. Megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roddi ei einioes yn bridwerth dros lawer. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd a chawdwriaeth, yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni. I ni ddod yn y ffordd y dylsen ni ddod, yn waglaw, heb unrhyw falchder, heb unrhyw hunan, heb unrhyw dynnu sylw at yr hyn i ni wedi ddweud na i wneud, ond yn dod yn llwyr ymwybodol o'n heogrwydd, ac yn dod at droed y groes, lle talodd Iesu Grist y pris am ein rhyddid ni. O Dduw, gad i ni dderbyn o'r efengyl ac yna gad i ni fyw fel dy blant, fel yr arglwydd Iesu Grist, a byddwn ni'n byw ein bywydau mawl a clod i ti. Tyd felly, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 382, 382, deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell ymoroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.